Ni ukuri, naho muri ko muravuga ngo ni umunsi mukuru wahariye impunzi. Impunzi ntiziraronka. Ni ukuri, nta mpunzi n'imwe ifise agateka na gatoya, kuko iyo tuba dufise agateka, nta kuntu twogira agateka tukarara mu rugo. Nk'ubwa mbere na mbere, je nka jewe nsanzwe muri make ndi nk'umunyeshuri, mugo kumva ndiko ndarara mu rugo ngo turaririye abantu b'inkoho. Mbe nk'umuntu w'inkoho wo murarira gute? Bukeye uyu munsi ata nkoho zivuze, ejo zivyuka zivuga. Nyaririwe, ndi mukecuru, nta kuntu nyene ndifashije. Ndaca ndatakambye kweri aba UN yiko mwotugarukira n'ukuri, tugeze kurera kandi turi abantu benshi tutishoboye, tutagira hose, nta n'agatwareti n'utwombo mu nzu. Nukuri ndifitiye nyene utuntu tutwarindwi twonyene nitwo mvomesha. Abasuma mbere baranyivye n'ukunyiba kugeza aho bankokora. Nukuri ndibereye uku nyene, emwe uku nyene nta kuntu nyene ndishoboke. Ntitwareti nja mu bajirane, niyo njamwo, nta handi nditabariza. Inzu nayo ho ndyama ni hanze rwose. Asha mudufashe rwose kweri. Umubabaro ufise nuko ndyama mu nzu imeze nabi, mu kazu kava nkabura aho ndyama, kandi naho imvura yagwa tukagerekerana nyene n'akantu gatoyi umuntu yibombokerezamo. Inzu no kugwa yaraguye, ubuti burimo bwaraboze. Hari igihe gishika nkajya no gusaba indaro. Vuga n'agakoni ntekamo ni akantu nyene k'ubuteniteni nafatanganyije. Imvura iguye buguma, imvura yaguye mu ziko. Ahantu ndyama n'ubusare bwaraheze mwe, nta n'akantu mfise n'agasafuriya. Hari igihe mva nkajya gutira ubusahani bwobwo bwose babuntwaye bwose. Wumve n'ibintu by'ibibazo byose nyene.